horasma dihita saluhutna, ruas ni huria ni tuhata nahina holongan. Namarpungu dohita sadarion, di minggu parjolo dung Trinitatis. Topik minggu ta sadarion, ima unang mangaleai tondi parbadia. Mangaleai tondi parbadia, ima sikap na paroaroan gogo dohot waso ni tondi parbadia. Mangula di bagasan diri nangolu di halak na porsea. Na mangulahon lomo ni rohani Tuhani, ima na burju rohana. Mandohoti ulaon mardomu tu parsuruon ni tondi parbadia. Betama hita marsomba lau mamuji dohot pasangapon tuhata. Marende mahita sangap di debata ama. Sangap di debata ama, sangap di anak naik, nang ditoni porbadia debata nasokali. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-leleng naik. Puji Raja si parolong, si palua jolmain. Napa tawon hita rongot Tuhan Raja onai. Haleluya, puji Tuhan, Raja latar silangit. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu mopalangit, dohot tanoon. Amen. Pinujima debata ama ni tuhata Yesus Kristus, naung upasu-pasuhon tuhita, ragam di pasu-pasu partondion, sian banua gijang, di gebagasan Kristus. Dibolati dohita gabe anak tu ibana, bain pamujian di hamulyaon ni asini rohana. Ale Jahoba si gonggom hami mancai sangap dogoarmu dilihat portibion. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison, di arina pinarbadianmi. Sai buhai mah pinggol dohot rohanami, asal marlas ni roha hami, manangihon hatam nabadiai. Jala ringgas hami manimbangi dohot umpeop hatam, di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami, asa hupar paseang hami, aka ari-ari ninggolun nami na pondoki. Saya pemasuk mahami tuhangoluan saliling nililingna. Pujion nami maho disi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhanku,
sahat daging toliko. Tujoloni Tuhanku masinggaw tangi aku asing maroham diawo Jesus dona umboto saluhutna rumiko dameni lama-lama lehamatu awana poso. Patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik paduahon, dohot lapatana. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaron, rodina di bagasan aek na di Toru ni Tano, yanggo tu gabe si sombaon manang sioloan. Lapatana ondo, ikon di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa dang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan, mangidom hangoluan siani. Jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Pamanat uhut madalaku oh ditanda oh debata. Asih maroham taringot upangalahoku olo tutu jojo donali ludalaku sesa dosaku sude debata. Tatotopi madosata nagodangi tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, hodo na patupaon hasesani dosa dihami, halak na dangolon,
marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asi maroham dihami, akan mangarsakon dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami, hasesani dosa nami. Lehon maham tuhami, tondim nabadiai. Asa unang gagu, rohanami diasini roham. Alai asa hot rohanami, marhapor seaon lao, manggotapon nasa dohot, dosa dohot rohad portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jahoba, nunga diarsaiho, au marhite sian aka dosam, jalan nunga dilojaiho, au marhite sian aka hajatonmu, au tutu, au sandiri manalesei aka pangalausim, alani hadirionku, jaladang be upangingot-ingot aka dosam, hasangapon madi debata na digijang. Amin. Hata ni debata turpuk epistel di mikuta sadarion, tarsurat di sada musatolu, ayat sada
ro di ayat pitu. Manjaha hita mar sori-sori. Mula ni dosa. Alai ulok dona ubisuk sian nasa na manggulmit di ladang. Akan najinahon di debata Jahoba. Jadi didok mandok boru-borui. Atehe tongon do didok debata. Naso jadi panganon muna sian saluhut hau akan na diporlakon. Alai anggosian parbue ni hau na di parsitongan ni porlaki didok debata do. Unang pangan hamu siani, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Ai diboto debatado, sadari dipangan hamu siani, tonggor ma matamuna gabe doson debata hamu, uboto na denggan dohot naroa. Dungi sai di manodoti puluh-puluh lima parpuluh ni hawi di bahin enggana panganon jalan ia makana marnida jalan tau menunggul roha pestaran hawi jadi dikutikon siang parpulai jalan dipangan di lehon ma dohot tu sinunduk nasiani gabe dipangan. Ayat pitu rap mahita manjaha. Dungi tonggor ma mata nasida na dua, diboto ma mamarsea mara nasida, gabe somoti ma bulung nihau, rabai mahulak nasida. Ima sahatna, martua ma akan natu mangyon hata ni debata, jalan nau pepsa. Amin. Taha tindakon maha porseon tai, songona hina tindakon di donganta saha porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosa na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anakni debata Jahoba nasasadei, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang so habubuan, ido tuhata natumaon pabernit di panguman di silatus,
namate tarpajal do ibana do panasilang, natua tu banuatoru tuntunan, namulak mangolo di aru patulohon, namanai ku surgo, lau hudu tu siamu ni debata Jehovah amat, nai margogo nasuhatu dosani, isi maibana kai makulak sogo, tutano nu mangumi halak Sia badia. Jalailah dong sada huria nabadia. Huria hatopani hala Kristen akan abadia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihatai namando. Mulak mangolu sogot daging ni halak naumate. Dohot hangoluan suara Rasul. Titing dihurata di Bagasan Minggon, Minggu 6 Juni 2020 sada. Naparjolo, Guarni Minggu tersadarion ima, Minggu parjolo dung Trinitatis. Topik Minggu, unang mangaliai tondi perbadia. Napaduahon, PA online. Di hari Jumat tanggal 10 Juni 2020 sada, mamuka pukul 10 siang atau 30 WIB, saat pukul 20 sada WIB. Di Patu Pahuriata do PA online 2 kelompok. Kelompok perjolo, sektor sada doho sektor tolu. Kelompok paduahon, sektor 2 doho sektor 4. Pinangido tusude ruas ni ruhiata, asaria mahita madhoti ibadah PA online ini. Turpuk jamita PA DNA sian Markus 4 ayat 26 ayat 34 dohok topik dipatimbul di bagasan Tuhani. Patuluhon ruas natamba. Nunga gabe ruas ni huriata HKBP Pondok Babu inang nonya Sorlentino Boris Sinaga pindah sian huria Gereja Kristen Jawa Jakarta. Alamat keluarga Pondok Bambu Permain Blok AF nomor 10 Pondok Bambu sektor tolu Wik Sapulsada. Parhalado dohok sude ruas di huriata Pashaton. Selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Saya yang giat mag gabe ruas na mangolum nasida di tonga-tonga ni huriata. Papaton, nai majalo pasu-pasu perbagason, titing paduahon. Nai majalo pasu-pasu perbagason, ima, pangoli, sesar sahala urusan di Banjarnahor SE. Anak nia manta, sintua marolo Banjarnahor, tubuh ni inata, dameria boru manurung. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Alamat keluarga, Jalan Tunar Karsa nomor 47, RT 005, RW 006, Sukamaju, Kecamatan Tapos, Depok. Dohot Orana, Natalina Boruda Buke, SS, Boron Yamata, Amanda Buke Nahinan, Tubun Inanta, Situanengsi Labuan Boru Lumat Tobing. Ruas ni HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, sektor sada Uit Tolu. Alamat keluarga Jalabulu Perindu Tolu nomor 12 Pondok Bambu. Pasu-pasu perbagaso di Patupa HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis di hari Sabtu 12 Juni 2021 pukul sia WIB. Palimahon Dewan Koinonia PA Ina Gracia. Di hari Sabtu 12 Juni 2021 pukul 10 siang 30 WIB di Patuh Pahuriata do ibadah PA Punguan Ina Gracia. Marsiti aplikasi Zoom. Dipangido tusude anggota ni Punguan Ina Gracia asaria madohoti ibadah PA. Nama kobasi pertanyaan PA pendeta P Pandiangan MTH.
Nomor 6, ulau pandidion nabadia. Di minggu sadario tanggal 6 Juni 2021, di patupa huriata do ulau pandidion nabadia tutolu hala poso-poso dak dana bawa. Nabar jolo, Johan Benhart Tambunan, pada hon Andrew Hasian Lionel, patuluhon Lukas Dian Hasintongan Manulang. Ulau ni di patupa dung simpul jamita. Perhala do sudah ruas pas hatu selamat, saya dipergoge Tuhan tama akan atora selau manogu dak danaki tudalan hinalomo di debata. Papi Tuhan, surat masuk. Di jalur sekretaris huriata do surat siang kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, taringot, undangan pembekalan dan pelatihan pelayanan penuh waktu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nah di patupa di hari Senin 7 Juni 2021, mamuka pukul lalu 1 pukul 10 WIB. Maringana di Denan Room Sopo del Tower A lantai 9, Jalan Mega Kuningan Barat nomor 3, lot 10, Sada 1 Kuningan, Jakarta Selatan. Dohot topik kepemimpinan dan tantangan pelayanan gereja kontes masa kini. Borhak dosian huriata HKB Pondok Bambu, Ima Ambang Pendeta R. Silaban STH, Dohot Amang Pendeta P. Pandiangan MTH. Ruas Namar Sahid. Di bagasa Parsahito do ruas ni huriata, na perjolo, ama ucap semper sindaga, isolasi mandiri di tonga-tonga bagas nasida, Duri Pekanbaru, ruas sektor 2, Walu. Na paruahon, ina nonyamona sinaga bor hutapea, isolasi mandiri di tonga-tonga bagas nasida, Duri Pekanbaru, ruas sektor 2, Walu. Tabuama di bagasa tangyanta asanggia tumbibu hipas nasida sian pasahitoni. Perhepengon, tuhuria 40 juta 24 ribu rupiah. Tu dana pensiun 3 juta 422 ribu 750 rupiah. Kategori remaja 2 juta 227 ribu 750 rupiah. Tu DSH 5 juta 421 ribu 500 rupiah. Pengusude 51 juta 216 ribu rupiah. Saya dipasu-pasu Tuhata mapeliani topak kebuyasioni tau puji-pujian hasalang po di Tuhata. Rusia. Ayat sada dohot 2. Udege suaramu Yesus, udege suaramu Yesus, udege suaramu Yesus.
unang-unang lilua. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Kita namar sahur di bagas joroni Tuhata di minggutta sadarion. Suang songonima nang amang nami dohot inang nami hahaang gina pinaribot. Na beribadah sian ganup tongani bagasta marhite live streaming. Horas madihita saluhukna. Taparadima amanginang bibelta turpuk jamita dihita ima nasian Evangelium Markus biddutolu mamuk kamay sian ayat 20 tolhas tu ayat 35. Hujahama dihita jala tapai hutihut ma akamang dot tamuinang. Dungi mulima ibana gabe rongom muse ro natoropi pola sudat mangan nasida. Jadi umbegei akka sisolhotna Roma nasida mangalap ibana. Aininna nasida do. Naritik do ibana. Ia akasi boto surat. Naung tuat sian huta Jerusalem didok-dok. Nasibulisod do ibana. Jala iduk ni akasibulisido di pangasahon laho pabalihon akasibulis. Jadi di jauh mana sida tujulona marupa mama ibana madok tu nasida. Taga momma pabalion ni sibulisi dongan nasibulis. Ai molo marsalisi sadaharajaon sama dirina dang nahot harajaon ni. Jala molo marsalisi dongan sabagas sama nasida dang nahot nasabagasi. Asa molo hehe si bulisi mangalo dirina. Jala marsalisi sama ibana. Daktar bahen hot be ibana. Nalaho sudah nama. Dakkabongotan halak jabuni ulu balang laho mangarapas ugasanna. Anggo sojumulo di ihoti ulu balangi. Dukpei asa terbuat sa ugasanna. Situtudo hatakon. Tarse sape nasa dusa ni akka jolma, rodinasa ragam ni pangalausion nasida nadopak di bata. Anggo na mangaleai tod di parbadiai, dang dapot sa hasesaan ni nang ditikisugut. Parutang dosa si saliling-liling na nama ibana. Ala didok nasida partod di nahodar do ibana. Dungi Roma inana dohot akka anggina.
Jadi di luar nama nasida jongjong, gabi disuruh ma nama jau ibana. Nahudul donatoropihu maliang ibana, gabi di dokma. Di alamanado inangmu dohot akka anggim, rodi akka ibotom, diusoi doho. Alai nin nama mangalusi nasida. Isedo guaron dainang. Jala isedo dohonon akka anggikku. Jala dibereng ma akka nahudul humaliang ibana. Nin nama akka oddo dainang dohot akka anggikku. Ay na mangulahon lomoni rohani di bata, ido anggikku, ido ibotokku, ido dainang. Ima sahat ni turpuki. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhattai, na parjulo adong tulu sikap na tungmatcay nal-nal tarida di bagasan turpukon taringot tuhadirion ni Yesus. Na parjulo ada sikap makalomohon Yesus. Didok na kinonamang dungi mulima ibana. Manang di bahasa Indonesia na didokon, Yesus masuk ke sebuah rumah. Gabe rongom muse ro natoropi pola sudat na sidamangan. Amanginang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus, torop halak hati hai nasay mangihutod Yesus. Torop halak hati hai masihol pajupang do Yesus. Jala torop hati hai nama kalomohon Yesus ala pakkobasion nauli na denggan na pinatupani Yesus. Sehingga makan pun mereka tidak dapat. Pola sudat na sidamangan. Yang walaupun amanginang akan natoropi rongom, adong do memang yang membenci nomor segoni roh hatu Yesus. Adong do nasida naroi namang ihutod Yesusi na masihol tu Yesusi alani sahid, alani pergumulan, alani sitaonon rona sida tu Yesus. Jadi ragam do sikap rupani amanginang hadirion ni jol mahati hai na memang makalomohon Yesus. Dan semua mereka merindukan akan pelayanan yang Yesus lakukan. Baru sikap napadua ho namanginang ini sikap dari keluarga. Totuna alani holong ni keluarga ni Yesus tu Yesusi. Didok nakinon Roma nasida mangalap ibana. Ada rasa khawatir
dari pihak keluarga Yesus, sotung dihahuan atau robi ibana. Ala adong namadok amanginang, ya, ala adong namadok bahwa Yesus itu, ya, bahwa Yesus itu tadi jelas dikatakan tidak waras lagi. Naritik do ibana. Naritik do ibana. Baru sikap na patuluhon namanginang omma natakas sikap na makasogohon Yesus yang sangat membenci Yesus. Lawan Tuhan Yesus bersoal jawab dan berdebat. Ima Parise si boto surat dohot saduse. Omma yang senantiasa terus menerus menjadi lawan alo ni Yesus taringot keberagamaan ni halak Yahudi. Kelompok omma manginang nama bahen bisa kita katakan huru hara, nama make politik, ya. Kalau dulu zaman apa? Zaman penjajahan ada yang namanya divide, ya, divide et impera. Politik memecah belah, ya, memula-mula. Mabahen aka propaganda. Dia mayak kamang dot taminang. Dikatakan tadi bahwa Yesus tidak waras lagi. Bahwa Yesus kerasukan setan. Todinahodar. Bahkan Yesus dituduh ketika Yesus melakukan penyembuhan, Yesus dituduh menggunakan memakai huasoni sibulis. Oma amanginang dengan saha porsiaon namasa tu hadirion ni Yesus. Bagian napa dua nak kamang dot taminang totu dang dipasobu Yesus namasai terjadi begitu saja. Didok nakinon lahom meluruskan pasitokon pangatusion ni Parise saduse dohot si boto surati. Didok si Markus diturpukon ayat 20 jadi di joma nasida tujuluna. Jadi dang pola amanginang ini merupakan metode, ya, metode yang dapat kita terapkan di tengah-tengah kehidupan kita dalam menyelesaikan permasalahan. Dang pola dialog Yesus Parise dot saduse dot si boto surati berdebat. Tidak. Alai lau pasitokon untuk meluruskan pemahaman, untuk meluruskan tuduhan yang tidak benar itu, didok nakinon marupa mama ibana. Ya, marupa mama ibana madok tunasida. Tagamom ma, ya, tagamom ma pabalion ni sibolis dengan na sibolis. Tagamom mai. Kan begitu manginang.
Amang inang di boto hamu do. Adong dohya sibulis na sibuliso. Adong do. Tang adok kiai sibulis na sibuliso. Ay ngo sibulis ibana. Kan begitu, dang mo kibes sibuliso ni bana. Kan itu? Alanyaha. Imana kinon alara sibulis na sida. Dam ki sibuliso be. Napaduahon amang inang. Dang adong, ya, dang adong. Persaingan. Tidak ada persaingan di antara si bulisi. Dang adong persaingan di halaki. Karena apa? Ala tujuan nasida, tujuan ni si bulison nakinon, ingin menjadikan jolmai. Gabi si bulis. Jalan apa tuluhon namang inang odo jut dihita. Jolmai murah si bulison. Itu kan? Alai si bulisi dakya jolmaon. Amang inang jala haroroni Yesus hendak menghancurkan dan membinasakan kuasa iblis. Amin. Amin. Mana suaranya? Ada amin? Boido. Nabuhado. Na terfokus dalam tu si bulisi. Jangan. Suatu ngamangin anda suatu. Jangan pernah demikian. Si bulisi mok-mok, botang-botang itu teh. Si bulisi mok-mok, botang-botang. Risi-risi hatani jolma, lamot hatani si bulis. Jadi akan mainang nadinggan do ditawarkan ya, ditawarkan si bulisi tuak kacol mau. Dia datang dengan penampilan yang sopan, yang ramah. Kan seperti itu. Amang inangate. Ido ubadido Yesus nakinon. Tagamom ma babalion ni sibolis dongan na sibolis. Ay molo marsalisi sada harajaon sama dirina dang nahot harajauni. Itu sudah pasti. Jala molo marsalisi dongan sebagas sama nasida dang nahot na sebagasi. Neneng dohonon na manginang taringot tu ayat 20-25 on songonon molo amat taido namuruk daido molo amat taido namuruk unang pola ditanggapi inatay. Molo inatay do namuruk ba unang pola ditanggapi amat tay. Hata-bata na madok molo sada si bahen namuruk sada mas si bahen dame ali haru na masa tahe molo marbadai amat tado inat tadi jeb saling dua teh saling dua teh bayi mak bamarhiti turput jami tahu namang inangate ya kita disadarkan kembali lah ya molo marbadai do amatai molo masih tanggapan do nasida amatai do inatai berarti dang sadabe na sabagasi ya dang sadabe na sabagasi berarti sudah
dikuasai oleh siapa? Hamudu madok konida. Asa molohehe si bolisi mangalo dirina. Jala marsalisi sama ibana. Daktar bahen hot be ibana nalahu sudah nama. Jadi amanginang Bapak Ibu Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, mengapa demikian dikatakan oleh Yesus? Ya, mengapa demikian dikatakan oleh Yesus? Ala adong tuduhan tu Yesus ditiki pamalum namar sahid Yesus. Yesus itu menggunakan kuasa manang hagogo ni sibolis. Ima kepala ulu balang ni sibolisi Beelzebul. Ima tuduhan tu Yesus. Tuduhan ni Parise, Saduse dohot si boto surat. Artinya, kekalahan roh-roh jahat tidak membuktikan bahwa Yesus bersekutu dengan iblis. Tetapi sebaliknya, hal itu menunjukkan bahwa pertahanan iblis tidak berhasil, ya, atau sudah berhasil diterobos. Di mana kuasa dan nama Yesus yang lebih kuat dari kuasa iblis itu. Ya. Jadi dang toho, ya, dang toho amanginangate, dang toho tuduhan ini. Itu yang ingin diluruskan oleh Yesus. Yang walaupun memang Yesus menerima bahwa kehidupan ini amanginang merupakan perjuangan antara kuasa yang jahat dengan kuasa yang baik. Kuaso hagulapon dohot kuaso ni dibata. Karena itu Yesus tidak menyia-nyiakan waktunya dengan berspekulasi mengenai masalah-masalah yang tidak ada jawabannya. Yesus tidak berlama-lama dalam perbantahan mengenai dari mana si jahat itu berasal. Tetapi sebaliknya Yesus menanganinya dengan cara yang paling efektif. Itu tadi, dungi di jauh mana sida, di pasitong ma pangatusion ni akaparise dohot si boto surat dohot akanatorop, bahwa ketika Yesus menyembuhkan orang sakit, Dia berkuasa atas nama Allah. Allah memang anak ini batado ibana. Yesus memandang penyembuhan penyakit sebagai penaklukan terhadap iblis. Ini adalah bagian hakiki misi kedatangan Yesus ke dunia ini. Yesus ingin menyelamatkan tubuh sebagaimana Yesus juga menyelamatkan jiwa manusia. Jadi pamalum do sahid ni pamatangta perdagingoni jala di pamalum do nang sahid ni partodiotai ima alani dosai. Amang inang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus tu hatai hobar tu topik ni minggutta. Dosa dopaktod di parbadia, dosa yang tidak bisa diampuni. Unang mangaleai toddi. Adong suku-sukun nama dok, bagaimana maksudnya menghujat Roh Kudus merupakan dosa yang tidak terampuni. Amanginang nahinaholongan, kita harus memahami situasi, kondisi di mana ungkapan itu
dikemukakan. Tiki di dia do paddohani didok. Ini dikatakan oleh Yesus ketika ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi, Saduki telah menyatakan bahwa penyembuhan yang dilakukan oleh Yesus tidak dilakukan dengan kuasa Allah, tetapi dengan kuasa jahat atau kuasa iblis. Di konteks itu, didok Yesus orang-orang ini, madokon orang banyak, telah mampu melihat bahwa yang dilakukan Yesus adalah penerapan atas kuasa Allah. Tetapi Parise, ahli Taurat, si boto surat, Daud Saduki menganggap hal itu sebagai penerapan dari kuasa iblis. Ia dapat melihat kebaikan yang dari Allah dan menyebutnya kejahatan yang berasal dari iblis. Amangin anda? Ia dapat melihat kebaikan yang dari Allah dan menyebutnya kejahatan yang berasal dari iblis. Itulah yang disebut oleh Yesus sebagai penghujatan kepada Roh Kudus. Jadi nama ngaleai tod diparbadia do Parise, Saduse, dohot si boto surati alanyaha. Karena Yesus melakukan penyembuhan itu adalah dengan kuasa Allah, tetapi mereka melihatnya sebagai kuasa simbolis iblis. Itulah menghujat Roh Kudus. Yesus menegaskan bahwa menuduh dirinya mengusir roh jahat dengan kuasa penghulu setan. Para ahli Taurat itu telah melakukan penghujatan terhadap Roh Kudus. Dan itulah dosa yang tidak terampuni selamanya. Ini nak kino didokko di ayat 20 sia. Amangin angati. Tang tarampuni. Pertanyaan bagi kita sekarang juga amanginang, puasa ada tuduhan yang demikian kepada Yesus. Sian Parise, dohot si boto surat, dohot Sadusei, bahwa Tuhan Yesus babalihon tod dinahodar marhiti huaso dohot hagugoon ni sibulis. Amanginang, yang pertama ada kecemburuan, ya, ada kecemburuan, iri hati dan dengki. Parise si boto surat dohot ahli Taurat tu Yesus. Ada kecemburuan. Yang kedua, sikap yang menganggap yang paling kudus. Ya, Pariseimai, si boto suratimai, ahli Tauratimai. Gabi so di boto nasida membedakan hasit tongan na pinatupani Yesus. Ay nahupatu pahami songonodok nina Parise dok si boto surat buasa songon di patupaho, kan seperti itu. Jadi ala nasopas do tu begasar rohana sida ubana dituduh Yesusi mamakke hagugoon dot huasoni si bulis. Sarupa dia kamang dot taminang songo padohan ni halak bataki na madok horboni padang bulak manggagak di balian molonunga sogoroha gudang do si delian. Si tongpe nani ulahon ni dongaki daido, si tongpe nani ulahon ni dongaki ala nunga sogorohaku itu pasti salah. Imahita jolma. Ada
Ada 10 pekerjaan. Ada 10 pekerjaan. Sia nasi tong nadinggan. Saya ada nasalah. Dia nata koreksi. Yang mana yang kita koreksi? Pasti yang salah ini kan? Imahita jol mamanginang. Jadi marhita turpukon. Hal yang demikian harus kita buang. Sikap yang demikian harus kita buang. Karena merusak hubungan kita. Dengan sesama kita, terlebih dengan Tuhan. Bolokkan akan nasongoni, sikap nasongoni. Jangan menganggap diri yang paling badia dengan. Itu saya jujur taruh kan, saya rasi foto surat doh, saya parise doh, nita kan. Baik, akamang dut taminang. Berarti bibit-bibit yang demikian ada dalam diri kita masing-masing. Alemar hite turpukon manginang. Karena itu tidak baik, karena dampaknya buruk. Mari buang. Yesus sedang memperingatkan para pemimpin pemuka agama Yahudi yang menyatakan karya penyelamatan Allah sebagai pekerjaan iblis. Mereka memutar balikkan kebenaran, menolak karunia keselamatan Allah. Secara implisit, Yesus hendak mengatakan bahwa Dia telah datang untuk membangun pajongjong harajaun di bata kerajaan Allah. Dengan terlebih dahulu, amanginang ya, dengan terlebih dahulu menaklukkan, mengalahkan kekuatan-kekuatan orang yang berkuasa, menaklukkan kuasa-kuasa kegelapan. Itu nanti konon di ayat 27 ya manginangate. Ya, ayat 27. Dang habongotan halak jabuni ulu balang laho mangarapas ugasanna. Onggo sojolo diihoti ulu balangi. Ya, ulu balangi. Iko jolo ditaklukkan do kuaso ni ulu balangi. Dungpei asa terbuat sah ugasanna. Sama dengan Yesus. Taklukkan dulu kuasa kegelapan. Taklukkan dulu kuasa-kuasa iblis. Tod dinahodar. Jongjong ma harajaon ni di bata. Jongjong ma hadameon di tonga-tonga ni parngulun ni jolmay amanginang. Molosotik lahu hita tuahai tu epistel tai songon si Hawai di omanginangati. Ya, si Hawai. Hasitongan ni debata gabi salah. Ya. Hasitongan ni debata naung pinasaha ni debata tu si Hawa. Gabi salah. Alai. Hasalaan ni uloki gabi sitong. Ima. Sama juga itu menghujat Roh Kudus, Roh Allah. Alania manginang hitadongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Dung di pasitong pangatusion niak kaparise si boto surat dohot sadusei beralih mamuse pangajarion ni Yesus tuak kana toropi. Didok Tuhan Yesus ma tuna toropi amanginang bahwa memang orang-orang yang bisa memahami ya, yang bisa memahami kebenaran Allah ima akahalak na mangulahon lomoni rohani di bata. Ya. Dung didok Tuhan Yesus si pengot nakoras tuak kaparise saduse dohot si boto surati. Dang adong be di pabua songo dia respon ni parise si boto surat do saduse. Alai pitor ditogihon turpukon nama hita, ditogihon Yesus nama hita. Tu konteks nai baru ima haroroni ina
dohot akka anggini Yesus. Di pabotohon tuak kana toropi bahwa nagabi keluarga ya amanginang ya, nagabi keluarga ripe ni di bata ima akka na mangulahon lomoni rohani di bata. Ayat 35 mangalehon pangajarion tuhita tusituan na torop nang tugadup halak Kristen pabua sisada keluarga do sude akka si ula lomoni rohani di bata. Asing ni ikatan keluarga permudaron adong do kekeluargaan nau bidang nau balga ima halak na porsea tu Yesus Kristus na mangulahon lomoni rohani di bata. Suang songonima nang tuhamuna amang nami dohot inang nami na mabuan akayana kota macalo padidion na badia di minggu sadarion tu bagas coron itu hatta. Tuhan memberikan tanggung jawab ya. Dilihut di bata tanggung jawab ulaun Tuhamu. Manugu-nugu. Mangajari. Mamudai. Akayanak konang pinasahat ni hatta Tuhamu. Artinya tidak hanya memberikan kebutuhan jasmani, tetapi lebih penting dari itu juga memberikan kebutuhan rohaninya. Takas doi amanginang hatan itu hatta namadok di 5 Musa bidu onom. Ayat 5, 1 ayat 7. Jala ikon haholongammu jahuba de batam, sian nasa roham, doh sian nasa ate-atem, doh sian nasa gugum. Jala ikon para ate-ate honommu luhut hataon, akka nahutonahon tuho sadarion. Omma tugasi, omma tanggung jawab ya manginangati. Jala ikon gogo ommu mangajarhon akai tuaka anakmu. Jala taringotammu akai molo hudul-hudul. Ya, molo hudul-hudul ho di bagas jabung. Ketika kita duduk bersama, bersantai dengan anak-anak kita, kita harus juga mengajarkan firman Tuhan kepada mereka. Manang mardalani ho di perjalanan. Bahkan ketika kita dalam perjalanan pun kita harus mengajarkan itu kepada anak-anak kita. Kalau kita bersama dengan mereka. Manang lahomodom peho nang dung hehe muse. Ya. Manang lahomodom ketika hendak tidur, kita ajarkan, kita ceritakan kembali bagaimana Allah itu dalam kehidupan umatnya. Bagaimana Allah itu dalam kehidupan orang tua dari si anak itu. Bahkan setelah kita bangun kembali, kita harus mengajarkan firman Tuhan kepada mereka. Amin, amanginang? Amin? Amin ya? Dipergugui mahita, mangulahon, hatan itu hatta. Amin, martangnya kita. Melihat tema rohanami di ho Tuhan, di hatam nakutangi ho kami. Lehon ma gugu nang pangatusiot Tuhami. Jala say mangula matututot dimtot di parbadiay di kanup hami. Asa tung takas jala mangatu si hami. Hasitongan na siyako. Ido na ikon peopon nami. Ido na ikon hanguluhonon nami. Jala ido na ikon
parbuhanon nami di ngulu namion. Sumisima Tuhan akka pangela, akka pengaruh ni akka sibulis sian ngulu nami. Saha tuho matotong Tuhan ngulu nami. Pargugui jala patau kami. Lahu mangulahon lomoni roham. Lahu mangula marhubas. Disaluhut akka ulaun nauk pinasahat mutuhami. Diakka ulaun siganu pari'i. Diganup ngulu nami, diganup bagas nami. Dohot ulaud di tonga-tongani huriam. Say patau pahipas, pamatang, tarlumowi partod dion nami. Asa say lomoni rohamma, hasit tongam muma, nasay totong Tuhan hulahok kami. Sopola ikut Tuhan marsual kami. Rap dohot akadongas sa ulaw nami. Di tonga-tonga ni keluarga nami, di tonga-tonga ni masyarakat nami. Tod dimima namian na patiruhon na mangalehon parbinotowad di hami. Tuhan jahu badibata pasu-pasu akka amang nami dohot inang nami. Rap dohot yanak kon nasida. Nabongot na sida Tuhan tu bagas corom di minggu sadarion. Mabuan akka ianak kon na sida nok pinasahat mi. Lahu macalo padidion na badia. Say pargugoy amang nami dot inang namion manugunugu mangacari. Mamudai. Akka ianak kon nok pinasahat mi. Tudalan na hinalomohon ni roham. Asa gabe natoras asagabi yanakon na sa totong Tuhan na tahu mamuji pasangapon mangulahon lomoni roham. Lau subuh kami Tuhan akka amang inang nami hahaanggi iboto nami natongon marulang tahun mamuka di arisadarion sahat tu hari Sabtu nanengro. Tanggal 6 Juni 2020 sada. Sahat tu 12 Juni 2020 sada. Homa totong Tuhan na mga lehon. Las ni roha. Marhiti hahipason dohot gugu. Tuak karuas ni huriam na marulang tahun ni. Lehonommu hahipason ni pamatang. Hahipason ni partod diod di nasida. Lehonom akka umur nagajang di nasida Tuhan. Jala setotong paingotom mu nasida. Di parnguluan nasida. Asay sayro nasida Tuhan. Madok mauliate. Mamuji pasangap guarmu nabadiay. Pasahaton saluhut hadirion nang ngulu nasida. Holan tugonggoman ni holong dohot asini roham. Tuhan jahu padibata. Lau subuh kami akar ruas ni huriam. Natongot Tuhan di bagasan hagaleon alani parsahiton. Ima di amang nami. Amang ucok semper sinaga. Rap dohot di inang nami. Inang nyonya mona sinaga boru hutapea. Natongot Tuhan isolasi mandiri nasida di tongani bagas nasida di Duri Pekanbaru. Homa Tuhan nama masu-masu saluhut proses pangubati ini. Pasu-pasu aka ubat. Pargugoy nasida. Lehon semangat, lehon imun na kuat di nasida. Asa tibu tanggal jala taruli nasida diha mamalum ni parsahiton nasikop holan siakko pasu-pasu nang akka ulaw nasida Tuhan jala pargugoy Tuhan jahu badibata nang dibagas sa sadariope
Hupasahat tami mahadirion nami dot ngulu nami tuho. Sayho mana madongani na mga ramoti hami. Na mamasu-masu hami sa luhukna. Ruas ni huriam sian sektor sada. Satu sektor opat. Namar minggu di bagas coromon. Dohot ditongan di bagas nasidabi. Ramoti. Dongani. Pargugui. Patau mangatusi hatam nabadiyay. Asa nagabi hatamima. Ojahan di ngulu nami. Disudi gulmit ni ngulu nami. Pasu-pasu hami akka parhaladum. Namarhubas di minggu sadarion. Pasu-pasu nang akka dongan nami multimedia ni huriam. Setotong Tuhan Leon hahipason dohot gugunang las ni roha di nasida. Asa setotong bersemangat nasida. Di tonga-tonga ni pakkubasion nasida marhite multimedia ni huriamon. Sejumulu uras telah sesak kadusa ng pangaloson nami. Asa tamajala talukpa mida dopamu. Macalo pasu-pasum dohot asin ni roham. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan syokop si paluhami. Martangyak kami tuho. Amin. Di damang dohot dainang. Taulopon ma hata ni tuhata. Marhite na mared dehita. Sian buku edde. Nomor 720 mamukka sian ayat sada. Laos tapasahat ma piliata. Tujolo mo Tuhan saat madirikon, kakek mahong bantulo mo. Tuhan maringanan diau, dirikon dang mararga bei. Tung pogos pedison manang sonang tahe, masika tung tuho sasude. Olan ho hui huton dang bedirikon, togu matu nature. Tujolo mo Tuhan sagaro akon, tuundu do mangoloi ho. Toni mi matok tong agogoy honawon, mangulaon lomo ni roham. Tung pogos pedison manang sonang tahe, masika tung tuho sasude. Holan ho hui huton dang bedirikon, togu matu nature. Tujolom o Tuhan tungmar padan doa, ikon ho hui huton tok tong. Ayu boto takas namar tua doa, namu sedo di ngolukon. Tumpogos pedison manang sonang tahe, masika tung tuho sasude.
Di damang dohot dainang na hinakulongan, tau dutima ulota, marhite na pasahaton padidion na badia, tuaka poso-poso danak ni huriata. Maredde hita, sian buku edde 146 ayat 1 dohot ayat 2, di ayat 2 not jongjong ma amang nami dohot inang nami. O Jesus nang tardidi no poso sai Roma mangaligi uhut manjalo di bawah na toras na nasida betuson ay nay pasahaton na tuhod dagdanan ko. Martang yang mahita, aliya manamin na di banwa gidjang, narodo kami tujulong mabuan akad danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu, pasu-pasu jala pargogoy manasida, mangeahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuan danak sididionon. Tangihok kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Pudai hamuma saluhut bangsok. Didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida, mangaraduti saluhutna, nahutonahon tuhamu. Jala ingot ma, say na dong anak ko hamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea, dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alay na so porsea, hona uhum sogut. Tangihon hamuma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuat dana kitu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akasisian naima na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus suku maruhana di dokma. Loas hamuma akada dana kon ro tuau. Unang oray hamu nasida ay diak kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudokot tu hamu manang isepe anggo sosongot danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusih. Dungi dihaul ma akada danaki dia pehom matanganna tunasida mamasu masu nasida. Hati dakon hamu majolok hata haporsyote satu ya.
atong alusi hamuma hata na husukutonon. Parjulu, di pangido hamu nuaing, di dion akada danakon, tubagasan nina hinaporseam muna. 2. BH, na olo do hamu mamudai anak komunaon, asa diboto jala diihuton nasida hatani dibata. Tulu, na olo do hamu marsuru nasida tu gereja, dohot tu perguruan ni huria Protestan, asa gaberuas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu dibata marhite hite padidion na badiai romahamu sasa keluarga. Pegang sama. Ya. Geser sedikit. Udah, sudah. Lukas Dean ya. Ale Lukas Dean hasitongan manulang. Hudi di mahutu bagasan kuarni di bata ama. Doh tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Saya didongani Tuhan de batamaho di habobongot mon tu bagasan harajaunna olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Oke, silakan. Johan Benhart ya, Benhart ya. Ali Johan Benhart Tambunan. Hudi di mahutu bagasan guarni di bata ama. Doh tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Pegang. Saya didongani Tuhan de bata mahok. Diha bobongot mon tu bagasan harajaunna olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Oke, silakan. Paringkan. Ya, oke, yuk. Andrew. Ya. Ali Andre Hasian Lionel. Hudi di mahutu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Saya didongani Tuhan di bata maho di habobongot montu bagasan harajaunna olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Oke, silakan. Tapasada marohat tamartang yak kita. Ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
nunga hupasahat hami akadat danakot tuho. Jala dijakon hodo na sida gabi anak komu marhite-hite padidion na badie. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham dohot di akka na toras nidak danakon. Say pargugui jala ajari manasida. Manugunugu dak danakon tuho. Asarap na sida taruli diakka artani harajaumu. Amin. Taparade edeta sian 174 laos jongjong mahita amangina. Yesus Panginoon namin, Tuhan itu surgoi, say oloi masakat namin, nagoanai o Tuhan, tubuhku tatangyak kemapiliata martang yang mahita ali di bata amanami na di benua gijang hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa nama uliutus upasahat tami masian nanilihom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo magebe uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hamadok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni toliro di pamataku osado gogoki rodi salu tataku ali amanami na di benua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaumu say saut malomoni roham di benua tongon songon na di benua gijang lehon matuhamis darion hanguluan siap hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ay hodona puna haraja dohot hagogo rodi hasangapon begasat dame jalo hamu masu-pasu siat tuhatta debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodak kon Tuhan debata mabuhina tuho
jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Amen. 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 Di amang nami, inang nami keluarga, na mabuan anak kota terdiri, ijulo om mahita, ali tetap mata jaga jarak ta. Roma hita mengalehon ucapan selamat amang inang tanpa masih jalangan. Sepola masih jalangan kita. Di damang dohok dainang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai, hita namar minggu di bagas joroon suang songonima nang diganup tongan di bagasta, sian hami perhalado, namar hubas di minggu sadarion, pasahaton selamat hari minggu madihita, horas. Tutolong Tuhan saat madirikon, pakai mau hombar tulomong. Molodang Tuhan maringadan diau, dirikon dang marar gabei. Tungkogos pedison manang sonang tahe, masih gantung Tuhan sasude. Olan hui huton dang bedirikon, togu matu nature. Tolong Tuhan sagara rohakon, tungunduk domangoloiho. Tondi mimatok tong margogoy honawon, mangulahon lomoni roham. Tungogos pedison manang sonang tahe, masih gantung Tuhan sasude. Olan hui huton dang bedirikon, togu matu nature. Tolong Tuhan tumar padan doa, ikon hui huton. Ayu foto takas namar tua doa, namu sedo di ngolukon. Tungkogos pedison manang sonang tahe, masih gantung Tuhan sasude. Olan hui huton dang bedirikon, togu matu nature. Terus kamu, tak sirung dope. Ya, oke nang. Yuk, oke.
Oke, mana? Horas, ada? Horas, ya, Horas. Hah? Seorang tahu